yamate yamo kurwase Kenyarogia tente mehye wode ya township bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigendete gwetera makungwa mange muno kubwatikana no kurwara ko muwaka James Masaki bimyaka 52 nene oyubono iga omenye nyumba kubwatikana no buruhire bw'eka kimyaka 11 asiwikira boniga atanya gosoka isiko konyora omubaso kinga kechi yamate yiga nigendete kurigyo bokonyi kurwa sabarai aboigo habare no moyo muya igemambya ya rero banyoro bokonyi wechi wilche akoru asomu wakiri Filemoni Morara Apiemi yokurige kerogo kyobo seneta wa Nyamira nyabo nigi amate yiga yaganyiri bakonywe kibeselyo wa kanali teniri nene elia nyagitali muri kitofatika Disemba noroboti rwa senchira yobwikira uyo rwali tentata obiriga kurwara for 11 years okoro koririru implant inye hip joint bono twatumire binte binge twatigaire busa nase enkayo mugaka James Masaki kurwase Kenyero kya tente oyo obeire gawetera obokongwa bonene kubwatikana no buroire obwo bwabereire egurube enene ase yamate yaye yonsi nonye no kubobwenia buna akwerera Florence Masaki oyo romurugyoye aboigo Damaris Masaki omwana oye buna oburoire oboiga bwabairanirie maiga obeire gwetandika se myaka 11 obali rukane oetire nyagetari terinda nyare goteba ngaye oetire Nyamira Bosongo oetire baka wasisionsi baka bona chiteko enda se Victoria ti private no abwa bareretu bono tabwati kogora gosokere cyuma garusiwe tokwenda chine kitali chinyinge bunabone twakorete Eldoret St. Luke Orthopedic and Trauma Hospital then ebiri ya nyagitari nero rire nene ekoro mugako yobono iga usinyuru gutara no ali bolere kurutuna twagachite yange 7 months tana kurumnyumba asoke wocha asumugaso tukaru 3 weeks ago nyagitari tana korra mugaso tana guska nonye nabo yamatiye nigo banyora omweso ritikoria rero maiga yokonyora obokonyi bwewirikia kurase omuwakiri Filemoni Morara Apiemi oyo okoriyo boseneta bwa Nyamira engana yamatiye iga bagokera nabuna bakwerera enchire wirikie yiga irachiko bagie komokonya omugaka James Masaki tugakwane so muisimigwo yo minto Filemoni Morara Apiemi kaki tu otoire wirikia tuakire ngambu ya mono naende buya mono etari kwera bono tukaliginga Nyasaye ngo tukonya ali tuliye wicha egere musoki kuri nyumba emorete isku then tuka reach out ya Filemoni Apiemi bagatuigwa bagacha nabanyigitari babo bakaligereria umuroire bakateba nibwenere tai wheelchair. Then I'm surprised, I'm so happy this morning twanyorire wheelchair bono mugaka nabagocha kurusi gunyumba ale tusiko anyore umugaso uyu bwe wheelchair igo tugwaka mbuya mono uyu Morara Apiemi twakire mbuya mono nere bunaga nitianyore kirugike tikomone na mutanga nikiagero monene nere ukurwa aiga yamateye nigo bono besokire na gusaba abarai bande baiswana nigati eryo bakonye umukie oyo iga asokwene kebona epili ya nyagitari yakanirwe yo mugako oyo iga eryo anyore obobwenia. Okay, as a family bono iga ntubwate obulemeru bw'ebili ya nyagitari ira around $500,000 chiarenge 685 tugaka ni chinde bono iga ntubwate sote chia 500 tugendere tugwakana lakini egento twarenge gosabanike bono kaki twaremeru kibesa chiarenga batumikire nyagitari chiarire batarenge korora baminto buno yonde Stephen Mugaka yabo yonde Nyaribo otiuki kaki bacha kaki batororere yabo yonde Cherusa mumanyi nabarukende igagaki nintu gaki mbago tosira gaki bono we are appealing anyone yura twaro moyo bugwanja atokonye namba yesim 0702 310 235 diete koleta Damaris Masaki
hingo ripota regetembe kuraiga sekenyoro kia Tente igiye gutoka menye ward ya township bunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Isemba.